Dumelang, ke bitswa go te Sydney Lefofe wa SL Podcast. Ke itumelela gore ebe ke bua le lona gape mo tsatsing la gompieno ka dilo tse di ka hetola matshelo a rona tsa re dira batho ba ba botoka. Go mo go itumedisang segolobogolo tsatsi la gompieno ke gore re mo bekeng ya bogelo ya ngwaga. Re tshwanetse go amogela gone gore ke ngwaga o hedile go simologa ngwaga o montšha. Jaanong ke ka moo gompieno re kgethileng sethogo sa gompieno se e leng ntšhagatso kana ntšhagalo kana go simolola dilo sešwa tse di ntšhahaditsweng. A fresh start to life. Go botlhokwa gone gore re tlhaloganye gore botshelo nako tsotlhe bo re gang monyeta wa go simolola sešwa. Botshelo bo siame batho, botshelo bo monate, botshelo ga bo thata. Hela ga re ka kgona gore re tlhaloganye gore re se ka ra bo thatagatsa ka dilo tse dintsi tse re tsamaya re di dira mo botshelong. Ga re ka ithuta hela gone gore re dira dipante re ntsha dilo tse di bokete tse re di rweleng mo matshelong a rona, re ka kgona go ikakolela botshelo ebile re ka kgona go bona pharologanyo e ka diragalang mo matshelong a rona. Go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganya ke gore tsatsi le letsatsi ga tsatsi le phirima le re supetsa gore tsatsi le lengwe le hedile. Jaanong e tebe le nako ya gone gore re phuthe sengwe le sengwe se ne re se dira tsatsi leo, re ipankanyetse go ikhutsa, go ikhuletsa gone gore tsatsi le le latelang e be re itekanetse gore re ka simolola gape ra dira mo re tlhokana le go dira. Jaanong ga tsatsi le lengwe le thaba le tebe le ta ka ntšhagatso e re tshwanetseng gore re tlhaloganye. Ntšhagatso ya gone gore re lebelele dilo sentle. Jaanong bontsi ba nako ga re kgone go lemoga ntšhagatso ya letsatsi le le latelang ka gore re batho ba go tsaya dilo tsa malatsi a hitileng e be re di akanya phakela le phakela re tsoga, e be di re senyetsa letsatsi kana di re senyetsa malatsi a tang a na a tshwanetse gore e be le malatsi a botoka. Ke go mo re tshwanetseng gore re go itse diphologolo di na le mokgwa wa gota. Jaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go lemoge di na le mokgwa wa gota. Ga di tsamaya di hula hela di metsa, mme ga di iketang teng di busetsa bojang mo ganong di simolola go tshotha sešwa kana di a ota, e be di boa di metsa gape yanong dijo tse di otilweng. Jaanong rona re dira jalo ka dikakanyo, re nna re tsaya dikakanyo tsa dilo tse di sa re diragalelang sentle mo nakong e e hitileng e be re di ota tsatsi le letsatsi. Jaanong dilo tsa tsebe di re senyetsa malatsi a ne re ka bene re ka ikakola mo gone ka gore re nna re tsaya dilo tse di ko morago tse di sa tlholeng di na le boleng, mme e be re akanya ka tsone gore batho ba re utlwisitse botlhoko mo nakong e e hitileng, gore batho ga ba re direla sentle mo nakong e e hitileng kana gore dilo a di a re tsamaela ka ne re eleditse. Ke dilo tse e leng gore tsatsi le letsatsi re nna re di ota ka ditlhaloganyo tsa rona e be di ira gone gore re se ka re akola se re neng re ka se akola sa nako eo. Re tshwanetse gore re lemoge seo e be re thomamisa gone gore ga re ikimele merwalo ya dilo tse di sa tsamayang sentle. Go na le gone gore re ka simolola letsatsi le lengwe re akanya botoka gone gore mme re ka dira eng go ithabolola kana re ka dira eng go tokagatsa se re se dirang ka tsatsi leo. Re sa tseye dilo tse di sa tlholeng di na le mosola e be re dira gone gore di nne karolo ya letsatsi le le ntšha. Batho ba le bantsi re ira yalo, re itiela nako
ka go thola re mekamekile dilo tsa nako e fetileng tse di sa re tsamaelang sentle, gore batho ga ba re buisa sentle kana ga ba re tsaya sentle, kana gore re latlhegetswe ke eng mo nakong e fetileng, dikgomo di ka tswa di sule or things like that. Ke dilo tse re tshwanetseng gore re di lemoga gore ga re tshelele ko go tsone, ke dilo tse di mo nakong e fetileng. Mme tsone dilo tse di re latlhegetseng re santse re ka nna le tsone ga re ka nna le dikakanyo tse di botoka go ya pele. Baitseanape ba bua gone gore go robala bosigo go ntšhagatsa sengwe le sengwe ka rona, go ntšhagatsa dikakanyo, go ntšhagatsa mebele ya rona, ebile go tokafatsa le maitsholo a rona le ka ga re ithutang ka teng le ka ga re gakologelwang ka teng. Ke gore sengwe le sengwe sone se diragala ga re robala kana re nna le boroko bo bo siameng bosigo. Mme go mo go utlwisa botlhoko ke kgang ya gone gore ntswa re ka tsoga re le mo seemong se se siameng, re tebe re akanya ka dilo tsone tse di sa re diragalang sentle mo nakong e e fetileng, ebe di re sulagaletsa letsatsi le le neng le ka siama le sengwe le sengwe se se re amang se se neng se ka re siamela. Jaanong ebe ditlhotlhomiso di tswelela di bua gone gore batho ba ba sa robaleng sentle ba tshabelelwa ke dilo tse di sa nnang sentle, malwetse a a farologaneng, bone bo go nna mokima thata, go gatelelwa maikutlo, high blood pressure, malwetse a sukiri le dikotsi le dikgobalo. Jaanong dilo tse ke dilo tse e leng gore di tshwanetse di ka diragalela batho ba ba sa robaleng sentle. Mme jaanong ka ntata a gone gore re batho ba retisang dilo tse di fetileng mo ntšhagatsong ya tsatsi le le latelang, re iphitlhela le gore le rona ga o robetse sentle la o sa robala sentle maduo a teng a tshwana hela. Jaanong ke gore mo re tshwanetseng gore re go ele tlhoko. Jaanong go na le moitseanape o mongwe gape le ene yo o buileng ka kgang ya gone gore ngwaga o montšha kana go ipelela se se iragetseng mo nakong e e fetileng ke ngwa dilo tse di kgothatsang gone gore motho o ka fetoga a lebelela dilo ka tsela e nngwe. Ke dilo tse e leng gore re tshwanetse gore ebe re di tsaya morago, re di itse gone gore di ka re berekela kana di ka re isa go gongwe. Yaka ngwaga o simologa yana re na le mathata-thata gore ngwaga wa simologa, mathata a itlhelang a nna teng mo tsamaong ya nako ke go lapa mowa le go tlhoka go tsweledisa dilo tse re di simolotseng ga ngwaga o simologa. Ke gone go mo itlhelang gore paledisa. Mme ga re ka tsaya tshwetso ya gone gore re ya go tshela re dira dilo tse re tshwanetseng go di dira tse re eletsang go ipona re di dira, ebe re tswelela re dira, matshelo a rona a ya go fetoga, a ya go nna botoka. Jaanong go mo re go lemogang ke gone gore go tsaya go robala bosigo gore sengwe le sengwe be se ntšhagadiwa mo matshelong a rona. Jaanong go mo re go ithutileng ke gone gore re tebe re tsaya dilo tsa nako e fetileng ebe di re senyetsa ntšhagatso ya rona, re tsaya dipalelo kana go palelwa ga dingwaga tse di fetileng ebe re go dira gone gore ebe gore senyetsa ngwaga o ka nnang botoka. Jaanong ke dilo tse re tshwanetseng gore re di leboga. Ga go na le go mo re tshwanetseng gore re go itse ke gore a re tlogele dilo tse di fetileng ko di leng teng. Dilo tseo ga di a tshwanela gore ebe re tsamaya re di mekamekile re ya ko bokamosong ba rona ka tsone, di fetile. A re di tlogele ko di tshwanetseng gore ebe di le teng. Diphoso tse re kileng ra di dira, dilo tse di maswe tse re kileng ra di dira, dilo tsa nako e fetileng a re di tlogeleng gone ko, re ka tshela botshelo bo bontšha kana ka ntšhagatso e botoka ga re ka tlogela dilo tse di go palelwa ga rona ko morago go tshwanetseng gore ebe go le teng. Jaanong ngwaga o montšha o re ha tšhono kana monyeta wa gone gore re ka simolola sešwa
mme re ka kgona gore matshelo a rona a fetoge ga re ka tsaya monyeta wa gone gore re tlogela dilo tse di re utlwisitseng botlhoko, dilo tse re sa di dirang sentle ko morago, e be re amogela ngwaga o montšha, e be re tsaya ditshwetso tsa gone gore mme ngwaga o ke eletsa gore o nne pharologanyo wa go nna pharologanyo ka gore ke a go itetelela go amogela ntšhagatso e tang le ngwaga. Jaanong ga re fetsa go na le dilo tse dingwe tse re tshwanetseng gore re di lemoge. Sa ntlha ke gone gore maitsholo a sa nnang sentle kana maitsholo a rona a se selo sa se nnela ruri, ka ga re irang dilo ka teng ga se selo sa se nnela ruri. Dithothomiso tse di supilweng kana tse di dirilweng di supa gone gore mongwe le mongwe o na le tšhono le monyeta wa go fetoga ga a batla, ebile a fetola sengwe le sengwe ka matshelo a bone. Ke dithothomiso tse di leng teng tse di re supetsang jalo. Go mo gongwe mo re tshwanetseng gore re go lemoga ke gone gore re ka simolola go tshela gape, ga re a direlwa kana re atela mo lefatsheng go ta go tlatsa dipalo hela le go opela batho ba bangwe ba ba itekang matsogo. Re tshwanetse gore be re le karolo ya go iteka le rona, re intshe ko morago, re dire mo go tshwanetseng go tokafatsa matshelo a rona. Ke go mo go kgonagalang go mo gongwe mo re tshwanetseng gore re go lemoge ke diphetogo tse re di dirang. Diphetogo tse dinyenyane di na le boleng mo tsamaong ya nako. Ga re ka batla go tšhentšha dilo tse dintsi nako e le one, ra go lemoga gone gore re ka nna ra senya kana ra boela ko morago ka gore go bokete go ya ko pele. Mme ga re 'ira diphetogo tse dinyenyane go ka re berekela ka gore re ka tokafatsa kana ra tokafala ga nako ntse e tsamaya. Mo gongwe ke gore re ineele monyeta wa gore re ka fetoga. Go botlhokwa gore re bue le rona gone gore ke lekile dilo tse di farologaneng, mme yaanong nka se ke itetelele go fetoga gore gongwe dilo di ka ntsamaela sentle kana ka dira dilo mo go pharologanya. Ke go mo re tshwanetseng gore re go dire mo gongwe gape e le gone go tshela botshelo bo bo iketileng kana botshelo bo re sa itireng ka re a kgona mme re sa kgone. Yaanong go itirang ka re a kgona go re rontsha tšhono ya go lebelela botshelo yaka re tshwanetse gore re bo lebelele mo social media kana mo Facebook. Le bontsi ba nako re batla go supetsa lefatshe kana batho gone go rona re a kgona ebile re ja monate go monate, mme fela ntse re itse gone gore tshokolo e ntsi. Yaanong ke dilo tse e leng gore ga motho ena a itshupa a siame o thusiwa jang, ga ka kwa thusiwa kope ka gore bone ba go bona o siame ke yone gore nako nngwe be re bona setse botshelo bo tlhakatlhakanye thata mo nka bene bo ne bo bankantse bo ise bo tlhakatlhakane thata. Go botlhokwa go tshela yaka re tshwanetse gore re tshele re sa aketse ope kana re sa ikaketse gore dilo di siame di sa siame. Go mo gongwe mo re tshwanetseng gore re go ele tlhoko ke go fetola dilo tse mahelo kana dilo tse e leng gore di re busetsa ko morago. Go lemosegile gone gore bontsi ba nako re kgona go 'ira diphoso ka gore re iphitlhela re le mo mafelong a sa siamang. Yaanong ga re batla go fetoga ga re fetole mafelo a sa siamang a re iphitlhelang re le mo gone, re ka nna botoka ga re ka dira jalo. Mo gongwe be re amogela dilo tse di ka sekeng di fetoge. Go na le dilo tse di ka sekeng di fetoge mo botshelong yaka dilo tse di re diragaletseng ko morago mo dingwageng tse di fetileng le mo malatsing a fetileng. Dilo tse ga ke ra di fetola di ya go nna dintsi jalo, mme re ka ithuta mo go tsone be re tswalela pele. Yaanong bontsi ba rona re di mekamekile re tsamaya ka tsone tsatsi le letsatsi. A re tlogeleng dilo tse re tshele botshelo bo bontšha, re amogele dilo tse di ka re diragalelang tse dintšha, re tlogele go bua ka
dilo tse di hitileng ebile mo gongwe mo go esebe re buala ka batho ba ba tlhokagetseng e le bone ba ba re paledisitseng go tshela gompieno batho ba tlhokagetse re ka se re ire sengwe go fetola matshelo a rona ke go mo re tshwanetseng gore re go dire mo gongwe go nna le dikgoreletsi mo tseleng yaanong ga ke ra tsaya nako re leka go di thuba kana re reng dikgoreletsi tse dingwe ra di garologa kana ra di tola re di tlogela gone go ka gore di tlo re diela nako dilo tse ke dilo tse re ka sekeng re di fetole yaanong ke dilo tse re tshwanetseng gore re ithute go tshela le tsone gore dikgoreletsi di nna di le teng ga re batla go ya ko pele re a tswelela hela dikgoreletsi di le teng le di seo go ithelela re goroga mo gongwe ga bogelo re tshwanetse gore go nne le batho ba e leng gore ba ka re thusa loetole ba e leng gore re a ba tshepa ba ba ka reng ba ka re supetsa ha re palelwang teng kana ha e le gore re a imelwa teng ba re kgothatsa gone gore re seka ra lesa kana ra nyema moko kana ra lapa mo tseleng re tlhokana le batho ba ba ka re tsayang ka letsogo gore re go goroga ke dilo tse re tshwanetseng gore re di lemoge ke dilo tse re tshwanetseng gore re di itumelele re ka fetoga kana ra amogela ntšhagatso ya botshelo e ka re irang gore e be re ka atega mo botshelong ntšhagatso e diragala tsatsi le letsatsi ga re tsoga phakela re tebe re le mo seemong sa gore re ka amogela ntšhagatso e diragala mo bekeng e diragala mo kgweding e diragala mo ngwageng ke dilo tse re tshwanetseng gore re di lemoge ga re ka ithuta go tshela yalo matshelo a rona a ka nna botoka ke a leboga ngwaga o montšha o te sente re kgone go atega